Loite ho nabonchauvin chibai, hiche channel a hin kahin lem kit uve. Tunia hin sei kit diu hi Meghalaya gam a Sonam in ajipa lungsetna beihel a atha dan thusim ahi. Hijeh chun ihet them theina diuvin alhung keiya ana ngai dingin temna kahin neije. Chule hiche ka channel hi subscribe bol lou lai nahile lungset in channel kithopi nan like, subscribe, share chule notification bell icon khu ma en lang all a nei koipeh diuvin kahung tauve. Tun thusim chu ga pan pai ngal tau hite. Nisim 20 May 2025 ni hin kum 29 a upa Raja Raghuvanshi le ajinu Sonam Raghuvanshi teni nupa hi Indore a konin Shillong a honeymoon mang dingin aga lhung lhonin, akichen nung lhon phat chomkhat jouva Shillong hung lhon a ahi. Chomkhat nomtah a va ding tohgon anei lhon ana hin, amani jong akipah lheh lhonin, insung mite phatsah dungjuiya kicheng ahi lhon jeh chun phat hi ana ha mankhom kha lhon lou lai ana hi. Hijeh a chu phat chomkhat mangkhom dinga hung lhon ana hi. Meghalaya gam vet togom a amani in jong kihet them tona anei thei lhon na dinga phat manga hung lhon ahi. Hiti dinga chu hung lhon a ahin, hinla akale joh in thil aum tan ahi. Nisim 23 May 2025 ni hin amani nupa hi Meghalaya konin ahung mang lhon tan. Amani insung miten call abol vangun acall doh thei tapouvin. Hijeh chun insung mite alunggim tauvin, toset atu lhon hidingin insung miten agingmo tauvin. Sonam naopa chun Meghalaya Police ho chu information apen, hiche jouva kon chun Police hon amani nupa hi nasatah in ahin hol pan tauvin. Meghalaya gammang lah, tong lah le holna thei jouse chu ahin hol pan tauvin. Ni ijat ham jen ahol un, amani mijing ahi lhon akihet til a chun national media hon Meghalaya le NE pumpi TV news channel a demna thu ngainom lou tahtah mihon ahin sei jing uvin, akiman thei thei jing uve. Achainan nisim 3 June 2025 ni hin Weisawdong Falls koma lui tong kah lah tah a chun thilong melse tah chu chunglama kon alim lahna drone a konin mudoh ahung hitan. Hiche thilong chu Raja ahi chu akicheh tan. Meghalaya Police hon Raja thilong amuna kom vel a chun ama mobile le akithana dinga kimang them jong amudoh un. East Khasi Hills Police SP chun akithat thu ahi chu tahsan lelna ding ima aumlou dan jong ana seiye. Police ho chun hiche case chungchang hi phatecha chan ahin phol pan tauvin. Ahile Raja thilong chu amu tah leu Sonam chu hoiya um ahitadem? Sonam chu ahol jing nalaiyun, chule Raja chu koitha ahitadem? Chule Sonam hi hoiya um ahidem? Athi ahidem? Ole kidnap kibola ahi jeng dem? Ti hi police ho boipi khat chu ahung hitan. Tourism field a dinga chu Meghalaya hi hung minse deh dingin aumtan. Ni 15 jen Sonam chu ana mangin ahi. Hinla nisim 8 June 2025 ni hin Shillong a kona kilometer 1000 na gamla Ghazipur UP a konin jan soh nungin Sonam chun mi phone ahin mangin asopipa chu ahin call tan. Police ho a report abol loijin lampi pama bunehna hotel dhaba khatna konin police hon Sonam chu aga mandoh tauvin. Ajipa Raja thilona le manlona hi Sonam khutnung ana hi kit dan ahi. Sonam hin iti dana hitobanga hi ajipa Raja chu abol ahitadem? Hiche thusim hi ajahdoh phatnin India pumpi akiling jengin ahi. Hiche thusim hi ihet themna diuva chu abula kona ingai u hung ngai ding ahi. Raja insung mite hin aji ding aholpeh u ahin, hiche tobang ma chun Sonam insung mite jong hin Sonam dinga hi pasal ana hol laitah u ana hi. Hiche phat chun amani insung mite chu ahung kiheto un, chule akimuto un, alang langin kicheng ding chun akiphatsah to tauvin. Hiche hi arranged marriage ti ding ahi. Chenna ding nikho ho chu fix abol tauvin. Kichenna ding nikho ho fix abol chai nung u hin Raja hin Sonam hi kimupi ding ati ji le Sonam hin kilepna jat chom chom asem jin ana kimupi ji poi. Sonam insung mite chun kichen masanga kimuto kivop lele hi ana deilou u ana hi. Raja chun hiti dana chu ana gel jeh chun ahethemin ahi. Nisim 11 May 2025 ni hin Raja le Sonam chu loupi tah in ana kicheng lhon tan. Raja le Sonam chu akichen lhon jeh chun kipah lheh danin mu theijin ana um e. Raja insung mite chun Sonam chu adei chom lheh un, phat chomlou kah in Sonam chun insung mite lung ahin toh mama tan. Raja hin Assam Kamakhya a honeymoon hung man ding tohgon ahin nei tan. Hinlah Sonam in Meghalaya jong che ding ahin sei kit tan. Meghalaya Cherrapunji le mun dang dang ve dingin jong akigo kit lhon tan. Raja anu chun hichea che ding ati lhon, atohgon lhon hi bochon dingin aseijin. Ajeh chu phat chomkhat Sonam insunga um intin, insung mite toh kiheto untin, chule amaho dana bolbe ding phabep um ahi jeh in bochon le ti hi anu lunggel ana hi. Hinlah amanin asei kit lhon chu ahile ticket ho jong book akibol gam ahitan, iche da leu isum u momah thah ding ahitai, ati lhon phat chun anu jong athipbeh tan, chuti ahile che lhon tan atipeh tan ahi. Hitichun nisim 20 May 2025 ni hin Shillong a dingin ahung kipatdoh lhon tan. Hinlah hichea Raja in ana hetphah lou chu ahile akholjinna a kona inlang hung kile lou ding ahitai. Nisim 21 May 2025 nilhah lam nidan 6 in Balaji Guest House Shillong alhung lhonin, nisim 22 May 2025 ni hin amani nupa hi jingkah in apotdoh lhonin, Keating Road a konin two wheeler scooty rent in akilah lhonin, alhunna lhon hotel lama akile kit lhonin, manager pa koma May 25 ni le ahung kile kit lhon ding thu aseipeh lhonin, room apoimo lhon le kihou kit dingin thu asei lhone. Bag len beh lou ni akipoh lhonin, scooty a chun Cherrapunji kom kholjin mi tamna Sohra ajon lhone. Lamkah a chun East Khasi Hills Mawlakhiat khoa akichol lhonin, scooty rent a alah lhon chu hiche lai mun a chun anga lhonin, tolsung kholjin mi kaihoi le amang lhonin, Nongriat kho lam chu ajon lhonin, Sirpara Homestay a agalhung lhonin, Sonam hin niseh le atehpinu hi ahoupi jing jeng ana hi. Hoilai cheu ham, ipi aneh lhon ham, ipi avet lhon ham, chule ipi achoh lhon ham ti ho jouse jong atehpinu aseipeh jin ahi. Hiche ho chu ajah ji jeh chun atehpinu hin amani hi akitoh jing ahi lhon nai tin alung among mama in. Ajingin nisim 23 May 2025 ni hin Raja anu chun phone abolin Sonam toh chomkhat akihou lhonin phone chu achamchamin ahung thi tan. Raja anu chun Nongriat na network hoilou chu ahet jeh chun khoh ana sa ji pon. Hinlah phat sotpi ani lhona call doh theilouva aum lhon phat chun insung mite alunggim tauvin. Amaho gel a chu Sonam insung mite ahilouleh Raja insung mite chun amani chungchang hi kihe teitei ding ti ana hin, hinlah imacha ahetlou phat nu chun ipi ham khat ato lhon hi dingin agingmo tauvin, call hung ding ham tia anga nga jeng vangun call imacha la ahung tapon, ni la alhum kit tan. Ajing nisim 24 May 2025 ni hin Sonam sopipan Meghalaya Police ho phone abolin complaint khat ajih lutsah tan. Ajing nisim 25 May 2025 ni hin Sonam sopipa le Raja sopi ho chu Meghalaya jon ding chun akipandoh tauvin, Sonam le Raja chu missing ahi lhon tan. Amani nupa amu nukhah pen nau mun chu Nongriat ana hi. Hiche hi police hon ahet het nun na atong pai ngal jengun, Sonam le Raja last location vel lah chu ahin hol pan tauvin, hinlah police hon Sonam le Raja chu ipi ti lhon a ham idea anei thei pouvin, gammang lah a mang ahi jeng lhon dem, ole toset ato lhon ahi jeng dem, ole gammang lah a khat touvin achom got u ahi jeng dem, tin police ho jong alung u adong lheh in ahi. Anaitom vel a kho khat na kidang tah khat thil khat ahin mudoh tauvin, lampi pang khat na scooty amu uvin, hiche scooty a chun chabi jong aum den in, scooty side a chun bag khat kikan beh in, hichu kidang tah ahi, ajeh chu tourist koi tabang hijongle scooty a chabi adalhah ngailou ana hi. Chule bag jeng jong adalhah ngailou u ana hi. Hichu amu phat in hichepa chun police ho gangchel in ahetsah tan, police ho amun a ahung un, hiche scooty chu trace abol un ahile Raja le Sonam in rent a ana man lhon ahi chu ahin hedoh tauvin. Hiche phat chun anaitom vel chu Meghalaya Police, Disaster Forces, local volunteers chule family member ho akitho un ahin hol tauvin. Police ho team khat Sonam le Raja akingahna lhon homestay a chun acheuvin, aneite toh akihouvun ahile information chombeh khat ahin hedoh kit tauvin. Homestay aneitun asei Asei chu ahile Raja le Sonam Nongriat lang ahung kumsuh lhon a chun guide ahin kipui lhon in, hinlah ajing in ache kit lhon phat in guide apui lhon tapoi. Hiche ni jingkah chun breakfast jong bol louvin, kino thethu in ache doh lhon in, mun khat matah a alhun lhon angaije ati lhon in, guide pa jong chu apui lhon tapoi, ajeh chu keinin lampi kahe lhon nai ati kit lhon e. Police ho gel a chun cheto lang hibang lampi ahahsatna iti dan a guide pui louva um lhon ahi tadem. Raja le Sonam chu ahol jing un ahahsatna chu ahile go aha juh ji jeh chun aha khongai ji un ahi. Hiche phat chun mihem che thei louna ho a chun police hon drone ahin mang pan tauvin. Hiti chun ni ijat ham ache tan hinlah ima amudoh deh pouvin. Hol jong ahol jing un. Alangkhat a electronic evidence ahin hol pan tauvin. Phone last location, call record ti ho. Sonam call record chu aveuvin ahile, atehpinu toh akihou jingin, chule midang khat toh jong phatseh in akihou jingin. Hichepa min chu ahile Raj Kushwaha ana hi. Police hon ama hi ahin hol pan tauvin, hinlah ama hi Sonam hometown a um ana hi. Ama hin Sonam chu kaloipa ahi atin, hinlah Sonam le amani kikah a hi ipi um aham koiman ahetapoi. Aholnau jong chu hapta khat lang ahung val tan. News ho a amani man thu ahung kisei jingin, miho chun ama ama theory mangchan houlimna ahin nei sausau jeng tauvin. Nisim 2 June 2025 ni hin police ho drone tourist spot khat in chunglang in aleng in ahile, hiche phat chun ginmo thei khat ahin mudoh in, drone chu naicha agalen a ahile, thilong ahi chu ahin hedoh tauvin. Police ho gin chu ahile, ole hiche hi Raja thilong chu ahi jeng dem. Hiche thilong chu aladoh un ahile, atahsa chu ana mun ahitai. Hinlah avon le akhutna tattoo a kona chun insung miten Raja ahi chu ahin hedoh tauvin. Raja hi amang hilouvin akithat ahi chu ahin hedoh tauvin. Hiche thilong amudoh u toh kilhona hi kichat umtah aban ihin hetbe diu ahi. Raja thilong kom chun proof tampi mu thei jin ana um e. Khatna chun chem ahin, thisan jong ana nat nalai je. Chema thisan nat chu Raja a hi dingin ginmo ahin, chule hiche chem hi Raja kithan a kimang hi dingin jong ginmo ahitai. Raja chu ijemtia akichomgo ahile akidelnau, akibotnau mun muthei a um ding ahin, hinlah hitobang himhim chu amudoh pouvin. Hijeh chun mun danga kithatna hiche kom muna pai hi dingin ginmona anei tauvin ahi. Raja postmortem report ahung kit tan, postmortem report in asei chu ahile, thilhem khatna Raja hi kisatna ahi. Chule hiche chema thisan nat chutoh Raja thisan jong akitoh kit in ahi. Indore a cheng kum 29 a upa Raja thilong hi Meghalaya gammang lah a mudoh ana hi. Aloinu Sonam Mising ahi nalai je. India gamsung pumpi a hiche thu hi athang deh jeng tan, hijeh chun mipi a konin dohna lentah ahung pengdoh tan. Media house phabep in Meghalaya Police Law and Order dinmun ho dohna tampi ahin nei tauvin. Tourist nei tam nom state ding chun hiche hi massive blow ti thei jin aum tan ahi. Nisim 4 June 2025 ni hin Indore muna Raja tahsa chu last rite dingin ahin polhung tauvin. Hiche ni hin Raj Kushwaha jong hiche kin a hin ahung jaovin ahi. Alangkhat a Meghalaya Sonam chu ahol jing nalai jun, Meghalaya Police ho chun agang lama Sonam holdoh ding chu ana dei u ahi. Ajeh chu ama in bou Raja le ama chunga ipi lhunga ahi asei thei ding ahi. Hinlah ahoiya um ahi koiman asei thei tapouvin, kidnap hi ding ham, ole ahenu ahi dem, ole thatna mun dang khatna paimang ahi jeng dem. Investigation chu ache jingin, mijing le toltha case chungchang seh seh hilouvin, Meghalaya dinga chu jachat umtah jong hung hithei ahijeh chun police ho chun hiche case hi lhap teitei ding agong tauvin. Hiche phat chun Meghalaya Police ho chun MP le UP Police ho jong ahin jaosah tauvin. Ajeh chu Raj Kushwaha jong hi anatna um teitei dingin ginmona anei tauvin. Ajeh chu Sonam hin atehpi tailouva jong Raj Kushwaha toh jong phat seh a kihou jing jeng lhon ana hi. Ahile ama hi koi hija, ipi ati le Sonam chun ahou jing jeng ahi tadem? Hijong chu aji nei jou nung hikit nalai. Hijeh chun Raj Kushwaha background check ahin bol tauvin, hichea hin, hichea ahin hetdoh u chu tadmo umtah khat chu ahi kit tai. Sonam Rajvanshi apa hin plywood factory khat ana nei ahin, hiche muna chu billing department a natong khat ana umin, amin chu Raj Kushwaha ana hi. Raj Kushwaha toh Sonam hi ana kingai lhon dan a ahin, alangkhat a Raj Kushwaha hi middle class family a kon ahi jeh chun a inkoten akichen lhon ding chu aphatsah peh lou diu chu Sonam in ahen. Hijeh chun apa koma seidoh ngam ji pon, alangkhat a Sonam insung mite chun Raja Rajvanshi toh kichensah ding lunggel ahin nei tauvin, Raja Rajvanshi insung mite jong ahung nom tauvin, hitichun insung mite gel kinoptona a chu amani hi ana kicheng ahi lhonin, akichen nung lhon jong hin Sonam toh Raj akihou jing lhon e. Hijeh chun police hon Raj Kushwaha hi sangpen in ginmona ahin nei tauvin, chuti ahile Raj Kushwaha le Sonam kitho lhon a Raja chu atha lhon tina ahitai. Raj chu adong un ahile, Raj chun Meghalaya kache khapoi ati kit in, thilsoh pehna jong chun ama hi Indore a umin, police hon hiche case hi ahin kholgil jep kit tauvin ahile, mi khat ahin kimudoh tauvin, ama chun hi case jouse chu asut lham e ti thei khop set ana hi. Hiche case hin Meghalaya police ho asulung jing lheh in, numeinu hi la tuchan in holdoh ahi hih laijin, hiche phat laitah hin Albert ti pasal khat ahin mudoh tauvin, Albert hi hiche kom muna chu local guide khat ana hi. Nikhat masang chun Albert hi Sonam le Raja koma ana chen guide bol dingin ana seijin ahile, amani hi ana nom lhon lou ahi. Guide dang kipui ding ana ti lhon ahi. Hiche nikho chu 22 May 2025 ni ana hitai. Guide dang khat akipuijin Nongriat chan ache lhonin, hiche thu hi homestay neitu in jong confirm abolin ahi. Sonam le Raja ahung lhun lhon chun guide khat toh ahung lhon e. Hinla 23 May 2025 ni chun ale che kit lhon phat chun guide akipui lhon tapoi. Hiche thu hi homestay neitun asei ana hi. Chule Albert chun Sonam le Raja chu 23 May ni chun ahung kile lhon jong amu danin Albert chun asei be e. Albert jong chun ana mu khat thu ahi kit le guide vang hiche ni chun anei lhon poi. Chule Albert in asei kit chu ahile Raja le Sonam ahung le kaltou lang lhon chun Hindi pao tho pasal thum toh ahung kilhon uve ti ahitai. Ipi asei u vang ana hepon, ajeh chu Albert in Hindi hi phatecha ana het lou ahi. Albert chun Raja le Sonam chu phatecha ana het ahi. Ajeh chu hiche area a chu Hindi pao tho ho ahung kikhatna ahi. Mi thum ho chu koi ahi tadiuvem? Ole Raja le Sonam chu amaho thum chun athau ahi jeng dem? Hijeh chun CCTV footage ahin khol pan tauvin, CCTV a chun pasal thum ho chu ahin mu tauvin. Amaho thum hi Meghalaya, UP chule MP in ahin hol pan tauvin. Sonam hin sim chom chom aman danin mudoh ahi kit in, tehpinu le Raj Kushwaha toh kihouna a. Chule police hon information amu be kit u chu ahile, Sonam hin hiche pasal thum ho lah a khat koma chun ama live location jong ana thot ji dan ahi. Alangkhat a Indore a Raj Kushwaha call record jong check abol un ahile, hiche pasal thum ho toh chun kihoumat jing dan ana hi kit in. Hiche phat in police hon Sonam hi victim hilouvin amatah jong thil phalou bol a jao ahi ahin hedoh tauvin. Hijeh chun police hon gangchel in action alauvin Indore a konin pasal thum ho chu agaman pai ngal tauvin. Chule Raj Kushwaha jong chu agaman doh pai ngal kit un. Police hon ngohna anei u chu ahile Raj le Sonam hi kitho lhon a, contract killer agoi lhon a, Raja chu athasah lhon ahi. Ahile Sonam hoiya um ahi tadem? Case chu la solve kibol a bang ahitan, hinla ni hijat sunga chu iti dana Sonam chu amu jou lou u ahi tadem? Ama loi ho sese akimat chai phat in photlot louvin, jan sot nungin nidan ni jingkah lang hin Sonam in lang chu unknown number khat in call ahung kibol tan. Sonam sopipan phone chu aga lah le phone lang khat na kon chun Sonam ahung pauvin ahi. Sonam in asei chu ahile, Varanasi koma dhaba khat na kona phone kahin bol ahi, ati tan. O, keiman Raja chu kathat poi, ati tan. Upa jong chun Sonam o chu aja le alung asen, chomkhat eina ngah in atin. Chujou chun Sonam sopipa chun police ho phone abol pai ngal in, chomkhat jouvin police ho ahung lhung pai ngal un Sonam chu aman un apuidoh tauvin ahi. Shillong a kona kilometer 1000 val jena gamla Varanasi koma Sonam chu iti galhung a ahitadem? Police hon Sonam agamudoh u chun dhaba neipa koma ana sei chu ahile, gamla tah a kona kenga hung kahi, min kanei kagou ho eichompeh un, chule kajipa eithapeh uve, atin ahi. UP Police hon transit remand alauvin ahi, ajeh chu Meghalaya Sonam hi athot kit diu ana hi. Alangkhat a custody a um pasal thum ho chun athilbol u chu confess ana bol tauvin, amahon asei u chu ahile, Raja katha man u chu Sonam in eipeh diu ahi, ana tiuvin. Hiche thilsoh jouse ahin gomkhom un ahile, hiche a kon chun thusim thah khat ahung pengdoh kit tan, hiche thusim chu hiti hi ana hi kit e. Sonam le Raj Kushwaha hi ana kingai hilhon e. Hichu Sonam insung mite ana nom lou u ana hi. Hijeh chun Sonam le Raja chu insung miten ana kichensah tauvin, akichen nung lhon phat chomkhat jouvin Sonam chu amaho in a, amaho chondol a bol ding um chu bol dingin ahung tan. Hiche laitah chun Sonam le Raj chu nidan gup sung phone in akihou lhon in, police ho ginmo dol a chu hiche jan a chu Raja thana ding tohgon anei lhon hi dingin ginmo ahi. Hiche jouva ajipa in langa akile kit phat chun Sonam in ajipa chu Meghalaya che dingin anopsah tan, insung mite toh kihoutoh louvin Meghalaya chena ding ticket jong book abol pai ngal in ahi. Gahet ding khat chu chelang ding bou chu ticket book abol ana hi. Alangkhat a Raj Kushwaha in aloi ho akihoupi pan tan, akihoupi ho chu amaho thum hi ahiuve. Raja athana diuva hi sum apen ahi. Insung miten ajahda sasa uvin Sonam le Raja chu Shillong jon din ache lhon tan. Raj Kushwaha Indore a aumin ahi, ajeh chu ginmo akai louna dinga um ana hi. Sonam hin Meghalaya a konin Raj Kushwaha hi akihoupi jingin, chule akithopi jingin, ache masang lhon chun Sonam hin jewellery nei lhon ho chu dingin Raja chu anopsah kit in ahi. Gold chain, rings, watch, adang dang ho. Airport a kona Raja in lim ahin thot chu anun aven ahile thil mantam, chain, ring ti ho akivon chu amun ahi. Raj loi mi thum ho chu train a ahung un Guwahati ahung lhung un, athana ding manchah chu akichoh un. Hichea kon chun Sonam le Raja chu ajui pan tauvin ahi. Hiche ho jouse a hi Sonam in akithopi to peh ana hi. Nisim 23 May 2025 ni a trek akalto lhon chun Sonam le Raja chun guide akipui lhon pon. Hiche ni a akalto peh nu chun pasal thum ho jong chun akilhonpi un. Agomkom aveuvin Raja chu that pai ngal un. Hiche jou chun achunga thil mantam kai jouse chu achompeh tauvin, robbery kibol dan in abol un, le thilong chu ajong phei un gamla tah in agapai mang tauvin ahi. Amaho gel a chu koitabang in jong along hi agaholdoh jou lou diuva paimang dan a kigel u ana hi. Hiche ni a kon chun Sonam chu amang tan, ajeh chu ama hi aginmona lou diuva mang ana hi. Police ho seidan in Raj in Raja that dinga mi agontupna a sumlut jouse jong chu Sonam in ape ana hi. Chule Raja a kona jewellery achomdoh ho jouse sum chu athat ho chu pe ding tohgon ana hi kit dan ahi. Hiche mi thum ho chun abolnal ho dan u ahi. Hinlah Albert in ahin hetdoh a kon chun hiche case jouse chu solve ahitan ahi. Hiche ho jouse hi police ho theory ahin, mabana police ho jengin jong evidence le proof ho asubmit u hung ngai ding ahi. Ahile dohna lentah hung pengdoh khat chu ahi kit le Sonam chu hiti chan chu hoiya um ahitadem? Police hon iti dan a holdoh jou lou ahidem? Sonam le insung mite gel a chu Sonam hi innocent ahi. CBI inquiry um hen ti hi angeh un. Police hon amaho reputation setna lou dinga Sonam angoh u ahi ati kit un. Thu kisei dan abah le Sonam hin Ghazipur chu iti kahung lhun ham kahepoi ati kit in. A insung mite seidan in Sonam hi le drugs kipe khat tou hidem. Le state thuma police hon ahol jing lai uva iti dana kimandoh louva Meghalaya kona Banaras hung lhung thei ahidem. Amahon asei dan u chu ahi kit le, mi khenkhat in Raja chu achom un, athat un, apaimang un, chule Sonam hi drugs ape uva, hiche kom muna ahung le lhah u hinte atiuvin. Le dhaba khat na achen asopipa phone abol in thil umdan jouse aseipeh e. Alangkhat na police hon proof le evidence tampi nei pumin Sonam, Raj le pasal thum ho chu angoh un. Alangkhat na Sonam insung miten jong theory chom mangchan thu asei kit leu, donda thei behseh jong ahi kit pon. Sonam insung miten asei kit u chu ahile, akichenna hon ding hin imacha hunam aumpoi. Chule aheng akom vela um ho jengin jong Sonam chu mi phatah, mi lungnem, chule houguh mi khat danin asei kit un. Atehpinun jong hitia chu ana gel ahi. A inkoten asei kit u chu ahile, Sonam chun Raja chu akichenpi nomlou mong mong ahile, Raj toh ana kijam un talou ding ham, ipi dinga aman thilse chu abol ding ham. Police hon seidan ahi kit le eima jouse chu um jeh a abol u ahi. Evidence tampi kimu dungjui chun Raja chu hah a, asum jouse chu phoh manga Raj toh kijam ding tohgon ahi. Hiti jong hithei kit ahi. Sonam chun thil mantam ho Raja akivonsah chu a inkote mu ding or vetsah ding jong chu thanom ti thei ahi. Raj le mi thum ho akimat jouva chu i ati le photlot louva ama hi hung vahdoh ahidem. Jam le kilom ahin. Hijeh chun a insung mite gel dana chu ama hi drugs kipe danin asei un ahi. Amatah asopi ho koma ahungin aman crime chu ana bol hile ipi da hung doh ding ham. Hiti chanbon chu akisel thei le aban jong kisel thei nalai ding ahi ti ho ngaidan tampi apengdoh kit tan ahi. Police ho seidan ahi kit le aloi apai jouse akimat chai phatna chu ama jong chu koiman asel thei talou ding le ama jong kisel sot thei lou ding hi phatna hung kipedoh danin asei kit un. Sonam le Raj kikah vang in thil khat aumin, jan sot nunga nidan gup sung jen kihou lhon ahi. Hiche jong chu Sonam jinei jou ahitai. Chule Sonam jong chun SIM card chom chom in ana hou kit e. Raj toh akihouna lhon dingin SIM card chom amangin ahi. Ahile Sonam chun ipi dinga live location chu pasal thum ho chu athot ahi kit dem. Hiche pasal thum ho chun eihin jui leu tina hilou ding ham. Chule nisim 12 May 2025 ni geiya kihe chu ahile Sonam hin crime abol chu confess abol tai. Tin Meghalaya Police a thunei hon news ho a seidohna ana nei un ahi. Ipi chu hitale police hon hiche case solve kabol tauve atiu ahitan, Raja thatna kingoh sesen jong dalme tuitah ahop nu ahin, aban hi court khuna hung um ding ahitai. Court na mona anei uva thutanna a adin jou lou leu, aisanga hung um untin, mona anei lou leu, vacha kilhadoh bangin, jail a konin hung kilhadoh kit tauvinte. Kei kin chu ahile thusim hi detail deuva nangho koma kholhah ding ahin, aban chu nanghon ana kihisap toh tho tauvo. Aban kei antenna in jong aman jou tapoi. Tunia thusim isei thei u chu ichan chu hitahen lang, ban teng video thah khat toh kimuto kit tau hite. Nabonchauvin damsel tauvin.